Ибзиоумаз, аҩызцәа! Аефир аҿы илахҿыху, хәыҷгьы дугьы бзиа ицаабо адырраҭара «Ақәыԥшра» имҩаԥаҳгоит ҳара. Анна, Омар, Коӷониа. Сара ааигәа аԥсуа жәлар рҿаԥыцрҿиамҭақәа зну ашәҟәы саԥхьон. Анна, даара ибабжьазгоит баԥхьарц, уа даара иԥшӡаны еиҿартәоуп ахшыҩҵакқәа. Омар, уи сара саԥхьахьеит, уара узгәылаԥшыз сара сышәҟәоуп. Ииашоуп иуҳәаз, абар аӡәырла. Рабна ҽеи-ҽоуп, рабна гәи-гәуп, раӡын гәҭыԥса-рыԥсара, рабна гәыбза-рыбзара. Аха иахьа ари абызшәа беиа аҟынтә ҳхы иаҳархәо еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит. Абар сара игәныскылаз: Нарҭаа ршьамхы ушьамххап, Нарҭаа ргәаҵәа угәаҵәахап, Гьагәаа раҳәа ноуҟәнаҳҵап, мамзаргьы абри: О, хәрашәа, хәрашәа, рахә аагага иуапа, ашьха ицо итәуп, ага ицо итәуп, рахә аагага иуапа. Аҩызцәа, сара машәыршәа саламцәажәаӡеит ажәлар рҿаԥыцрҿиамҭақәа. Ҿырҳәала еибырҳәоз ажәабжьқәа, ажәаԥҟақәа, ацуфарақәа, аԥҳәақәа, ашәақәа уҳәа, ҳбызшәа иаҵаз абеиара зегьы изааигәан аԥсуа жәлар рпоет, аԥсуа поезиа аклассик Иуа Абас-иԥа Коӷониа. Иуа Коӷониа иҩымҭақәа аиашазы акыр иазааигәоуп жәлар рҿаԥыцрҿиамҭақәа. Ҳара ҳредакциаҿ ҳалацәажәеит адырраҭара «Ақәыԥшра» Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа ирзаҳгарц. Сара даара шәҟәыԥхьыӡ еихсыршәеит, сызлацәажәо атема сазааигәахарц. Саргьы, Анна, исзымдыруа акыр саҳаит, дасу ҳуалԥшьақәа еихаҳшеит. Адырраҭара аиҿкааразы ҳара ҳахь имҩахыҵит ҳҩызцәа Саломеиа Каҷаиԥҳаи Мадлеи Џьапуи. Иара убас астудиа «Анҭыҵ» аус ҳацыруеит Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҟны аҵара зҵо аҵаҩцәа. Иуа Абас-иԥа Коӷониа изкны ирацәоуп агәалашәарақәа. Ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ус иааигәаӡаны дыздыруаз шихцәажәоз атәы ҳара ҳаԥхьеит ашәҟәаҟны. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба Иуа Коӷониа игәалашәара иазкны ихәыцрақәа. Хратәыла ашәаҳәаҩ. Иуа Коӷониа аԥсуа литература қәыԥш даалагылеит иаразнак, иааҟәылҟьаз амреиԥш, даалагылеит диепиканы, апоемақәа ааба дравторны. Урҭ ҭыҵит шәҟәны, иара автор иԥсы анҭаз 1925 шықәсазы. Иуа Коӷониа иқәра ззымдыруа ипоемақәа аашьҭыхны данрыԥхьалак, арҭ зҩыз 21-22 шықәса ирҭагылаз иакәым, аԥсҭазаараҿы аԥышәа ду змоу, ашәҟәыҩҩраҿы знапы ԥҽхьоу аӡә иоуп ҳәа игәы иаанамгарц залшом. Избан акәзар, убриаҟара иҩымҭақәа рҿы асахьаркыратә хаҿқәа нагӡоуп. Убриаҟара рымҽхак ҭбаауп азҵаарақәа еиқәиргылаз, убриаҟарагьы ибеиоуп апоет ибызшәа. Абаҩхатәра иаша заҵәык ауп, ажәреи аҿареи ус имкыкәа убарҭ реиԥш аџьашьахәқәа зылшо. Иаразнак Аԥсны иалаҵәеит апоет раԥхьатәи ишәҟәы. Иаԥхьон уи ашәҟәы ашьха, ахьшьцәа рҭыԥ аҟны. Иаԥхьон аҭаацәа ианааилатәоз ахәылбыҽха ацәымза рыдыҷҷало. Нас, ишнеи-шнеиуаз, тәаҩыкгьы ҿырҳәала ирҳәо иалагеит. Иуа Коӷониа аԥсуа литература ирбеит иажәеинраалақәеи, еиҳаракгьы ипоемақәеи рыла. Аҩымҭа иалоу афырхацәа хаҭалагьы иуаа зҩыдақәоу, иуаа ԥшӡақәоу иаадырԥшуеит ахаҵара, иазықәԥоит, иҳаракны иркуп аламыс, ишьақәдырӷәӷәоит аҵабырг. Абас иҩуеит Иуа Коӷониа изкны Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Абас иҩуеит Мушьни Лашәриа. Ҩажәак-хажәак рыла ишьҭагылоу ицәаҳәа, схала иааины уҿы иҭало абызшәа, абызшәа мариа, абызшәа сахьартә, иритм кьаҿ, иршанхагоу апоезиа ԥхаҿсахьақәа, еисиуа ирыциуа Иуа ифырхацәа. Абарҭқәа зегьы аԥсуа ԥхьаҩцәа абиԥара-абиԥарала ирыдыркылаз, ирнырыз акауп. Урҭ аԥсуа поезиа иахьтәы махәҭоуп, еснагь ашәыр ҿассы ишҿало ахьтәы махәҭоуп. Магәа Коӷониа-ԥҳа Маан, аиҳәшьа лажәа. Ҳара ҳахьынхоз Кәтол ақыҭан ҩбаҟа верст Кәтол агәы иацәыхаран. Ҳаҩны ахьгылаз аҭыԥи Чачалтәи абнареи зынӡа еизааигәан. Есышьыжь, есхәылбыҽха игәыҟаҵагаха иуаҳауан ари абна беиа иааӡаз аԥсаатә бжьы. Иуа дхәыҷаахыс бзиа ибон араатәи аԥсабара ссир. Ҳара ҳҭаацәара ҭаацәара дуун. Аишәа иахатәоз ҳхыԥхьаӡара 15-ҩык рҟынӡа инаӡон. Санду, сан, саб, саб иаҳәшьцәа ԥшьҩык. Саҳәшьцәа ҩыџьа, Иуа, сара, иара убас ҳахҿы аангылара иаауаз саб ҭынхара ззиуаз ауаа. Иуа даныхәыҷыз инаркны реиҳа бзиа дибон Хымжәажә. Зегь раԥхьаӡа уи лахь Иуа алакәқәеи ажәабжьқәеи иаҳауан. Исгәалашәоит, Хымжәажә акырынтә гәахәарыла ишеиҭалҳәахьаз Абаҭаа Беслан изкыз ажәабжь. Сара Иуа ԥшьышықәса рыла дсеиҵбын, аха иареи сареи ҳаныхәыҷқәаз инаркны ҳаиқәлацәазшәа ҳаицыхәмаруан, есымша ҳаицын. Аамҭаказ Аҟәа аҵара еицаҳҵон. Москваҟа данцагьы иааишьҭуаз ашәҟәқәа зегьы сара сыхьӡала акәын ишиуаз. Иуа данмаҷыз инаркны даара дхәыҷы-лахҿыхын, деилҟьан, ԥшрала деиқәан, шәагаала ишаанагара дыҟан, амыцхә ацәажәара ицәымӷын, бзиа ибон ицқьаны аҽеилаҳәара, ахԥатәы ақәҵара. Ашкол ахь данаауаз, џьара имаҭәа ҟьашьымызт, иикыз, иишьҭуаз цқьан, бзиа ибон аԥсуа маҭәа. Москва дахьыҟазгьы ишәиҵалон акәымжәи акабеи, аԥсуа маҟа ақәҵаны. Акыр иԥшқан Иуа иҟазшьа. Ари Иуа иаҳәшьа Магәа лгәалашәара аҟынтәоуп, иаазыркьаҿны. Ӡыкәыр Лашәриа игәалашәара аҟынтә. Иуа иаб Абас Коӷониа иҩны ажәытә ҭауади-аамсҭеи иртәарҭан, анеиааи рацәан, абас ҳаҭыр змаз уаҩын. Уи дагьҭауадын, дагьаамсҭан, дагьынхаҩын. Зегьы ирылаҟаз хаҵан. Иуа Абас иԥа заҵә иакәын. Иуеи сареи ҳаизааигәан. Иара еснагь ашәҟәы икын, ҿыц хыд ианы даԥхьон. Иара мыцхәы иҟазшьа бзиан, џьара ԥагьарак иланы дыҟамызт. Еснагь аҵара дашьҭан. Иуа дыбзиан, дыбзиагәышьан. Еҳ, Иуа рыцҳа, Иуа. Ари Ӡыкәыр Лашәриа игәалашәароуп. Иуа Коӷониа ихьӡынҩылоуп ажәеинраалақәа. Леуарса Кәыҵниа, Иуа Коӷониа иажәабжьқәа еимдо ирықәуп хреиҿаҩ зегьы, Ҳаниф ԥшӡеи Беслан фырхаҵеи русқәа, слымҳа иамаҳац аӡә днымхац џьаргьы. Баграт Шьынқәба. Ҳгәыла исеиҳәон, дад, уаҳҭаа, дад, уаҳзаԥхьа Абаҭаа, Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы, иаднагалоит аӡәырҩы. Урҭ сырзаԥхьарц Абаҭаа, сҽазыҟасҵоит сара заа, сышәҟәы ҭызгоит еиқәырҷаб, афтил сҩахоит акәаҷаб. Салгеит шысҳәаз, Абаҭаа, саԥхьа дцәырҵит Ажанаа, ишьҭасхылеит нас Наҩеи, са сырҿалеит ҳаҩеи, хреи. Џьара дцәырҟьоит нас Баҭагәа, ҽеиқәак сақәшәоуп нас ҽыззахамкәа. Ҳаниф дсыма сыццакӡоит, ԥслаҳә ҳасабла дсыма сцоит. Зны сшәарыцоит наҟ шьхатәыла, зных ақыҭаҿ хәык сықәгылоуп, аԥсаа рашәа сазыԥшны, Иуа, еиԥҵәҟьа сшанханы. Унан, ҳгәыла шьҭа дабаҟоу, далоуп ацәа, иԥсыршьагоуп, имбагәышьеит са схабар, мшәан, исыхьзеи, шеи, абар. Иуа Коӷониа ипоемақәа уназызҵаалакгьы ҿырҳәала цәаҳәақәак ззымдыруа дыҟаӡам. Анна Баҳзаԥхь, Наҩеи Мзаучи. Наҩеи Мзаучи. Наҩеи Мзаучи еиқәлацәан, еигәылацәан, еиуацәан. Уахи-ҽни дара еицын, мыцхәы бзиа еибабон. Рынхашьақәа ԥшӡаӡан, мазарала ихиаӡан, занааҭс ирымаз ныҟәаран, нхыҵи-аахыҵи ирыбжьан. Арҭ аҩыџьагьы аԥсацәан, Кәыдри ауезд инхауан, ԥшреи сахьеи дара еиԥшын, ҟазшьалагьы еиқәшәауан, рхашәала ду рацәаӡан, қәлеи дыри дырҳахьан, рҭынхацәа рацәаӡан, зехьынџьарак инхауан. Шәарыцара ицалон, ааигәамкәа инаскьон, еидара хыҽҽадаиала ашәарах иааргалон. Рыхьӡи рыԥшеи рацәаӡан, раҳаҭыргьы рбауан, аӡәырҩы рыцәшәахьан, рыҟазшьақәа дырбахьан. Анна, ҳҩыза маҭәы иалихыз бздыруама? Абаҭаа Беслан ацыԥҵәаха. Аԥсны иааӡаз Абаҭаа дхаҵа ӷьеҩын иаамҭала, чаԥашьалеи, ԥшрасахьалеи, дкаҷакаҷон мра ҳасабла. Ҽыбӷа ҟазан, ҽуаҩ хаҵан, лаҳәԥштәыла иҽы дақәтәан, икәадыр ԥшӡа мыцхәы ибыҭан, иҽы иаԥштәын, иара иазшан, иаҳәеи иҟамеи, итапанчеи, икәымжәи икабеи, ихҭырԥарқьақьеи. Абарҭ рыла ма дҩашьозма аԥсуа хаҵа Абаҭаа? Ишәақь ҭаҳәҭеида, ибӷа икыдын, игәы змыршәоз, илазымжьоз, аԥсаатә мҩас ала ҭиҟьон, аԥслаҳә мҩас абӷа ԥиҵәон, аҽыбӷаҿы шәара зқәымыз, адгьыл аҿы дышԥахьысшаз, лаҳәԥштәыла иҽы данақәтәаз, ҿаҩеи каршәреи зегьы ззеиԥшыз, нхыҵи-аахыҵи ихьӡ еиниҩхьан, ахан иԥацәа рҿы ицахьан, аԥсуа хаҵа Беслан ихьӡ хаа гаӡахьан. Иуа Коӷониа иҩымҭақәа ирзааҭгылоит ҳҩызцәа. Урҭ ирыԥхьоит иажәеинраалақәа, иара убас ипоемақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа. Амра нӡаалеит, ашәаԥшь аацәырҵит, ахәыԥшӡа снықәгылан, сазыԥшуан саргьы. Амра хәыҷы-хәыҷла аҽаҵәахит зынӡа, ашәаԥшьгьы аԥшӡарала аҿашеит цәгьаӡа. Сгәырӷьон сахьахәаԥшуаз ашәаԥшь еилыбзаауа, ахәыԥшӡагьы сахьықәгылаз иаҵәа бӷьыла ихҩаӡан. Ашәаԥшьи адәы ԥшӡеи срыхәаԥшуан стәаны, сацәымыццакуа аамҭа назгеит такәгьы. Сааигәара рҽаарысхит аԥсаа ашәаҳәацәа, еибыҳәаны иналагеит ашәақәа ихааӡа. Идгәырӷьааит сгәы зынӡас, исзымдырт сахьцарыз, аха сҽеиқәыскит иара ус, ахәыԥшӡаҿы сахьтәаз. Игәыҭкааганы, ирхәыцганы, игәырӷьаганы исаҳауеит рыбжьы. Хьаа харшҭганы, гәеиҵыхганы, аҵлақәа рықәцәантәи исаҳаит зегьы. Ашәаԥшь аҽеиҭакуа, ахәыԥшӡа еилыбзаауа, аԥсаа рашәа гәыҭкааганы сдыртәеит зегьы рзы. Саб иашҭа ду арамҵаҿы сыҵатәоуп сара, аԥша хьшәашәа ашәшьыраҿы иасуан ихааӡа. Ауапа икаршәыз сықәтәаны саԥхьон ашәҟәы, адгьыл ԥшӡа аҽеиҭакны аинылара иаҿуп. Иҩызцәа иман, ӷрак днаҿалеит, Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы. Даара бзиа ирыӷәӷәа ддәықәлеит, ахра ҿҟьара дасцарцы. Ԥхны мшын, амра бзиан, ԥсҳәакгьы убомызт харантәы. Рҩаш бжьымзар, шьҭыбжь ыҟамызт, аҟәаԥа-ҿаԥаз иагӡырҩуан. Мҩа бзиамызт, дгьыли ҩыцәан, ҳаҳәи мақьи рацәаӡан. Хра башамызт, ҵлак убомызт, ҳаԥиҳаҩала ихиаӡан. Илабашьак аԥса харсын, ахы ҿыԥса иҵарӡа, ишәҵәа имаартәы аӡытәа изаҵан, ишьапы дамшьуа иԥхаӡа. Иара еиԥшҵәҟьа иҩызцәа еибыҭан, ршьапымаҭәа еилфаҷа. Рлабашьақәа зегьы неибеиԥшын, ҳаҳәык иазԥымшуа иҵарӡа. Мҩаныфала урҭ еибыҭан, рхырҵәы ҳаҭақәа ӷәӷәаӡан. Џьаԥҳаныла даара ибзиан, рҟашҭаҭлақәа зегьы рҭәын. Шьыжьӡа идәықәлаз даара иныҟәеит, ахра иҿҟьара кыр рбақәеит. Шьарда џьара инеимда-ааимдеит, ԥслаҳә ибӷаџьма рымбаӡеит. Рыԥсы ааиҭақәшәо рымҩа иқәлеит, шьаԥынҵала ԥхьа ицарцы. Ашьха ҿаҩа инаҿалеит, даара бзиа иҩаскьарцы. Уа ахра маҷым, зегь заҿалом. Бнаҭ шәарахгьы рацәаӡоуп. Ҽыла-гәыжьла уаҩ дызхалом, хра ҭакнаҳауп, егьҳаҳәроуп. Шәарах шьҭамзар, шьҭа аҿагалам, цәҳәысҭа дхәыхаа иубаӡом. Шәарыцаҩымзар, уаҩ дызхалом, шьха иашьцылам, дызцаӡом. Амра бзиа инҭагелеит, аԥша хьшәашәа ааҵысит. Ашәарыцацәа наԥшы-ааԥшуа рымҩа иқәын, ицауан. Акаҵәара, ахәы наӡараҿ, еибарыҩуа, еибарԥо, тәыҩала еисуан. Уа ахалара гәаӷьуацәан, шьха иазҟазан уаҩазы. Хмыҷ шәарыцаҩ уи ангәеиҭа, игәы иҭеикыз наигӡон. Днаԥшы-ааԥшуа арҩаш днавалт, шьапԥынҵала иҽӡауа. Уи сҳәеит ҳәагьы такәнабжьан, ашәарахқәа ахьаҿаз. Аҩар еиԥшҵәҟьа аԥхӡы илҵуан, ԥслаҳә ҳасабла дахьцауаз. Даара бзиа иҽрыдихалеит, абқәа дреихсырц иҭаххеит. Нас хаҳә дук инадикылан, ишәақь еибыҭан ҵаҟа дтәеит. Дахьынаԥшуаз ҟәаԥа-ҿаԥан, архи ҿаҩи зегьы ибон. Џьара бгаран, џьара ҿҟьаран, џьара храцәгьан, иҩашьҭын. Уарда ақыҭа дҭанхон Хьымкәарас амаршьан. Дуаҩ қәшаҭын, дныҟәаҩын, мыцхәгьы ихы ихьчалон. Аҳ Ҳмуҭтәи иаҳәшьа Енџьы Ҳаным захьӡыз. Хатәы ԥҳәысс дигеит Хьымкәарас амаршьан. Лара мыцхәы дыԥшӡан, лычаԥашьак митәӡан. Ҟазшьалак дыхиан, дцәымзашәа лашон. Лыхцәы лхаҟынтәи лшьапаҟынӡа инаӡон. Лоура, лыҭбаара, мыцхәы днаӡан. Данцәажәоз, даныччоз, зынӡа илашон. Лынеи-ааишьеи, лыртәашьеи цәгьаӡа дыԥшӡаӡан. Дук мырҵыкәа дышьҭахеит Хьымкәарас амаршьан. Насгьы даара ддырӷәӷәеит, дзалымгакәа дагаӡеит. Еишьарала дырзааигәан Дарыҟәа иԥацәа. Иашангьы дрыдгылан наӡаӡа дара. Абна бзарыбзоура иаҵәа бӷьыла ихҩоуп, адгьыл ҳаскьын какаҷла иқәҵоуп. Аарыхра рҽеибаркны шьҭа аҿыхра рҭахуп, амҩақәа сабуп, ҳәынҵәак убаӡом. Сҿыхеит сыҭрысны, сшыцыз сҭахәхәа, снагылеит смаашьакәа, слахҿыхӡа сара. Сыҽбыга аашьҭыхны, сҽынасхеит ҭәархра, Аӷьараҳәа иахьаҿыз сҩызцәа еицла абнархра. Нхыҵҟа абаҳчахь аҽпыга кәаԥшь гоит. Џьара-џьара ахкаарақәа арахә ҭадырхәуеит. Цәаҳәабжьуп, ҿаҭабжьуп, игәырӷьеит жәлара. Гәырҩацәгьа рымам, иаҿуп анхара. Иабаҟоу аҳрацәа, дабаҟоу аҳәынҭқар? Иабаҟоу амучацәа? Жәлар ршьа рылҵшәа зжәуаз, урҭ зегьы нзырҵәашаз, изжышаз ҟалеит. Атышаҵа змамыз, иама ҵаҟа ицеит. Аҳааџь ажәлар, шәынха-шәмаашьакәа. Аҽбыгеи ашьаҳәеи цқьа ӷәӷәала ишәкы. Ирдырааит, ирхамышҭааит, шәынхараҿ ԥырхагас иаиоуа. Еигӡара ҟамҵакәа ишшәырхыша даргьы. Са сыҿшәозеи, хьаас сымам, сықәуеи сҩышеи рацәаҩӡоуп, са сыгәдуу саԥхьа игылоуп, сымҩа иаша ԥхьаҟа игоуп. Са сыздыруа сҩызцәа сымоуп, сгәы здырхаҵоит цәгьадара, са саԥсыуоуп, са сгәы еицакуам, са сгәдууп Аԥсынра. Еҳ, аамҭа, аамҭа, уабацо уԥырны, исцәыӡуеит есымша асааҭқәа 10-кы. Уабацои амш, рҩашҵас уласны? Уабацои аҵых, уцәыцашь уҽӡаны? Еҳ, аамҭа, аамҭа, умгәаҟын уара, исцәумӷын асааҭқәа лассы-ласс уара. Аҳа, сышәқәу уԥыруа, тәамҩахә умамкәа уцала, ажәытә жәабжьқәа анҳәала, закә аамҭазгьы дырҳала, аӡәгьы иашьҭоу уҽирбала, уи иалҵуагьы ирҳала, дзышьҭалаша ирбала, умтәаӡакәа угәыжьла, хәыҷгьы дугьы уҽдырбала, аха маԥагьа дахьырхәла, дышуаҩагоу иҽԥныҳәала, феида шимам ирҳала. Амра нҭашәеит, аҵх неигәеит, амза аалашеит, аеҵәақәа еиқәаӷӷеит. Ажәҩан еилыбзаауан цәымзашәа еилашәаны. Аеҵәақәа жжаӡа инҭалан хланҵы. Аҵх еиқәышьшьы иҟамызт шьҭыбжьгьы. Харантә ԥсаатә бжьыкгьы игомызт џьаргьы. Снеиҩеиуан абарҵаҿы, сышьҭамлеит акыргьы. Аҵхгьы неигәеит, ашарахь инеихеит. Аҵыхәтәаны сиарҭахь шьҭалара саннеи, схьаԥшит ажәҩан ахь, иагьысҳәеит абри: Оҳ, аҵых ԥшӡа, уарҳал еиԥҟьо, ҳаиԥырҵышт уаргьы саргьы, мышкы зны зынӡа. Сымҩа маҷым, ихароуп, сгәы иҭақәоугьы крырҭахқәоуп, сыгәҭыхақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Сааигәа сигәа ашәахьқәа аакуеит, саԥхьа сымҩа лашауеит, схьи сыхшыҩи сныҟәырцоит, сымҩа схымҟьошәа сдырбоит, сымҩа хыҵыр саанхаӡоит, сҳәа саҟәыҵыр ԥхашьароуп, сыздыруагьы рацәаӡоуп, сызрыхәамԥшуа саанхаӡоит, сҽазызкызгьы оума аҭахуп, саналагах инагӡатәуп, сыгәҭыхақәа зегьы ҩтәуп, дара урҭгьы рацәаӡоуп, сҩызцәа, сԥызцәа ҩажәпаҩӡоуп, са сзызку рацәаҩуп, сгәы азҟаршәны сеихалап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, уи саҟәыҵны сызхынҳәуам, гәҭыха сыман сызтәаӡом, сгәы иҭашәазгьы сызӡаӡом, сашәкуп зынӡгьы сҽыззыҟәҟәуам, ашәҟәы бӷьыцқәа аасыртлап, сгәы иҭашәоугьы зегь зыҩлап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, сгәы меицажәкуа снеиҳалап. Аиаша ҳҳәап, аҩызцәа, ари адырраҭара аиҿкааразы иҟаҵатәу ҳәа аназхәыц, Анна, бара ишбыдыбкылаз сыздырам, аха сара иуадаҩны избеит. Саргьы, Омар, аха ҳалшарақәа зегьы еизҳаркәкәеит. Зегь ҳаицхырааит, иҭабуп, аҩызцәа. Аҩызцәа, ҳазыӡырҩып ихааӡа, иҟоуп ԥсыуа шәак. Ҳазыӡырҩып. Уо, бара уа инеиуа акофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа акофта шкәакәа зцу. Сымш боума зыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥшишь, ахәҽы қамыз, исҳәо абырҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа акофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа акофта шкәакәа зцу. Зыҽны бызбаз ашәны инаркны сазкуам адунеи. Ашәҭқәа срасҭан, ихырқәақәеит, ажәҵыс уа иԥрит. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. кофта шкәакәа цәуп. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа цәуп. Бара бакәзар игәаранҵәаз исҳәо абырҳап. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыҳара ҭыԥха. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. Уажәшьҭа иаҳзалхыз аамҭа нҵәеит. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит Омар, Анна. Кәаӷәаниа. Абзиараз!